Thank you. jani tiang ngaturang ayah uli Langse, maupun daging mabelok malih. Kénten seniné Ida dané tiang niki, Ratu. Dekorasi becik to. Penonton di atap palinggih to. Ada nak nonton niki. Wah, niki wau becik. Ni lanang-lanang betén malinggih, ni istri-istri di lantai dua malinggih. Oh, pedalem niki wau nyayang nak istri wasané to. Ni Ratu, tumbén tiang ngaturang ayah mriki. Mudah-mudahan Ratu, sapuniki becik pidabdab, ulap makan tiang, Bu. Jangan atur pentua. Ada, napi malih penabuh tiang, Déwa Ratu, top luar biasa penabuh tiang niki. Aturé di pertama dulu penabuh tiang niki. Padahal wau tiang duk sajan Bayu nagakné tan becik kondisi. Wau pesu ngebah Langse, gamelan jak penabuh Ratu, permakin gedé bayun tiang. Tabuh kompak, tabuh bagus-bagus, ganteng-ganteng. Eh, Ratu, dija, Ratu. Kal di kena gumi seni to. Eh, to. Udang setelan batik. Ngomong udang batik, ampunang batuk nih, Bos. Oh, baju putih. Oh, agak baju putih sing terus lem kena kulit. Ampun. Rasa krisik tukang kenangan, panggulnya main. Yang panggulnya sing memek tadi ya. Eh, ada memek. Niki tukang kendang ya. Nak bos saya jangan. Bagus-bagusan. Tadi merang-merangan ya. Tadi dia cara gerang metrik di fotonya dia. Memek kan mokoh-mokoh. Diam-diam aja. Oke, takon nih. Kok kurang? Kuning. Memek ya juang nih. Ular dan pasang. Aduh, pantes sampun niki penabuh tiang Ratu, dija ngrereh penabuh truna-truna yén rereh di ambangan sedeng tajep. Gigis aja belajar aja ampun mangan. Oh. Cén tukang suling, Gus. Ajak tukang suling. Aduh, dingeh, dingehné mara melo mapayas ibu, munyin sulingé, kanti dasar mapayas, lagi pules, ningeh munyin sulingé, seken, napi ngawinang kénten, Bu, bilang tiang ningeh munyin suling luung, inget tiang kén masa lalu, seken, sira ja ibu-ibu, bajang tahun 80, dan jual HP, paling HP hapus, nada. Tiang pengalamanné, Bu, kalau ningeh munyin suling, inget tiang masa Pidan tunangan anak pemuda suling besi ya. Jadi, cara bangkit tapi yang ke kamar mandi ngecek cek dia, cek tres. Yang pidan nak ngerepet dong ke tukang ada kaya. Bogen yang dong ke tukang ada kaya intip bogen tunangan. Malunin dia pasti pemuda suling besi. Sempat yang mau siap deh. Kadén tiang napi jelepek di punya jako, kadén tunyu. Siap ya, tuh. Padahal bagus. Bagusan gede ke raksasa. Nah, persis jadi bagus di tunangan tadi. Yo, jangan nih. Weh, weh. Cakep nih, kenyang. Olah, gua orang mau tunangan ada dong cablak nih, gitu. Nih, banyak begitu kan di bahasa. Begitu yang tuh ketukar deh. Nyuling bukan dibujuh bibirnya nyuling. Dia tukang suling, Gus. Sulingnya dia pasti. Mengingat di masa lalu, padahal marulung setiap sulingnya. Makin kan luung. Tapi menarik gitu. Oh, contoh. Sini, Bapol. Sini, dah. Mana itu beli? Dua pol. Berapa? Dua pol. Dua pol ya? Nah, kan ada nih, Kak. Ini coba. Ini ada. Ini coba, ah. Kan tukang suling ya niki. Nggih, Pak. Bagus saja tukang suling. Nggih, Pak. Oh, inget di masa lalu kan bagus saja nih. Nggih, tuh. Nggih, tuh. Om dulu pulang ke yang samrat punya suling. Apa nang terus makanya? Nang tertarik tadi tuh. Gitu. Coba. Dua kali lah. Cara zaman pido Tuan Putri sedih. Hampir 200. Gitu. Gitu. Dua kali lah. Ada moto kan? Dua kali lah, dua kali lah. Ada resap, Pak. Lama tahu. Dua kali lah. Dut, dut, dut. Ih, tiang dia nak lo bisa. Coba, coba. Coba. Ih, gitu. Power yang lima. Oh, yolah saja. Yang memiliki kapasitasnya besar. Wah, bos ya. Gitu. Tut, tut, gitu kan. Power bank yang empat aja. Kalau dogen kan yang menyensulin. Dula lila, dula lila, lila, lila. Pakai rambut palsu. Sedih. Ingat ke masa lalu. Kéné-kéné tan merasa kéné betul. Seken. Pas, Pak. Padahal longan kan munyin suling tunangan deh. Kalau kuang deh medik, ija entit-entit deh. Ija entut-entut deh. Nggih, suksma. Persis kéto munyin suling. Mangkin nuwun. Yén sing pelih ban tiang seragani, itu tiang mandus. Ini tepuk tangan dulu tukang suling ya. Wah, luar biasa. Ini kata orang, pemanggil tiang nguang munyin suling itu seken menjadi nak pun. Eh, diki ampun nang. Wah, penabuh kali-kali temennya doping kuda pada perwakili PKB niki. Berarti itu, nih, Ratu, dija ngarah penonton cara diki. Ajin tumbéné tiang ngaturang ayah mriki, Ratu, liang nanang bangga mana paling ngaturang ayah mriki. Lanang-lanang kayun pedampiak pelingik bedék. Aduh, dija ngarah. Niki nak nyinayang dedani tiang samian sampun seni. Oh. Niki alit-alit mana tuh? Pedampiak numpang. Oh, niki samian alit-alit duwé calon pragina. Pun kena ban tiang. Niki baca pasti baca calon idola gitu. Mokoh. Nah, ini calon perak. Ané mau kacang koma. Ada. Nggih. Pang polih dumun tiang pindahan puniki becik panggung itu. Ada, panggung seni, dik mah yang jak becik. Titiang dong ampun, iya, aduh. Mangda suwé titiang matur, yang bukan sampun uni, pragina kari duang keranjang. Wénten raris titiang pinaka sisia pinaka panyeroan. Boya wénten sios wantah iriki piring jagat wirang. Ngiring raris kadi sapamargan ida sesuunan titiang. Tapi pakulun titiang mangda ten kakenanin cakra wibawan ida, Ida Diah Walu Nateng Wirang. Yén uningayang titiang mungguing kawisésan ida, kesaktian ida, tanpa tandingan niki. Napi malih raris kawastanin ngamargiang angesti amrih amrih. Sampun kaletak, during sampun kajana loka, iriki ring jagat. Napi malih para sisia yang uring dija kadén, saja lagi nang kaniban mati. Oh, kénten, ledang ida. Ruang ida kena dosa sareng ngiling lang liang sebet, liang titiang sayang ring ida sesuunan sebet napi. Pamekas niki wénten sisia paling sakti, sisia paling sayang. Iki deh, Luh Tarung, Ratu, maya luar biasa. Ulang kénten tadi nak jegég. Niki ibu-ibu tiang duduk samian pun cantik langsing, malah jebos pesu Luh Rarung samian kalah. Sampunang kecewa, Bu. Luh Rarung potongnya cara gitar Spanyol. Kalau malas, oh, dingeh aja di pang ngoceh. Rai, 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 rai. Cek. Ampun, dia pesu kanduk kan, nak sakti. Nyéné, nyéné, kéngkén jatin mula sing kena ban ngingetin. Bakal ngingetin né kenapa? Eh, aduh, né besisia paling sayang dini bibirah nyén kadén ni. Oh, Luh Rarung. Suba tawang awak sisia paling sayang, sisia paling sakti. Mula kéné suba mané nak dadi sisia paling sayang. Patutné kéngkén semangat bener tampil. Dong sing awang itu cang uling tuni begitu pesu besiaga ni ditu. Ya, to uling tuni ati bang bang ini. Oh, uling tuni ni ditu to. Sebab. Nah, yén kéto ngoyong, ngoyong, ngoyong ni ditu malah sangrai. Selangkit kan permoni. Aduh, kéngkén carané, kéngkén sudah anak dari sisia. Nah, dabdabang, dabdabang déwéké, lo. Nah, pang kéto suba lo. Tuh, ngiriang déwéké, lo, ngiriang déwéké. Datang, lo. suling. Ampura, Bu, ampura banget, iwang titiang matur. Apa tolong ini? Ibu sampun cantik, sampun langsing, malih jebos pesu Luh Kembung kalah, Bu, ampun kecewa. Maksud? Ampura, Bu. Bakat yang orang langsing, mara pesu di langsung dia. Deket banget bungut dia, ajung cang bedé. Ajung. Nah. Pakai ke. Jani cang itu kini tetekan ini pekerjaan pemedaknya terutama ada istri-istri. Wah, cantik. Minimal ningali saih potong lu cara cang. Maksudnya? Bes kegeeran lagi. Iya, kayaknya caranya. Cuma ngalih saih. Apa? Sik, dua, telu. Ada dua ada nyimpan. Ni ngerti sing munyin cangé. Kéweh malah saé. Kéweh ngalih saé dini di gumi Nepal. Benar. Nah, di jauh ni dah. Dini sing ngalih saé. Terus? Jauh sama di. Di jauh. Di swarga. Di swarga? Oh. Iya, ya, ini ada di swarga. Ada dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén Sulasih. Oh. Oh. Iya, nah, ini ada di swarga, ada madan dedari Kén Sulasih. Dedari Kén Sulasih. Menyencangnya. Dedari. Dedarinya. Dedari kén. Kén apa? Kén panjangnya. Ini orang dedari mana panggul penabuh kerja. Ya repot nih ngurusin dukun aja nih. Jelas. Sing jangan bagian, sing jangan kena bagian, kemudian repot saja nih. Cocok. Biar kéné potong aja jangan pédé, main atur layar jadi kuat. Pédé, pokoknya penampilan dedari melingin toh. Hei, hei. Enggak. Ya, ya. Ampura jero mangku. Enggak. Anti nyop jero mangku. Kenapa uning aja? Urusan-urusan mriki jero mangku. Sampun mengkeb. Salah titiang nunas majeng ring Ratu Dedari sareng sami titiang nunas sampunang tegang nonton. Adi ya? Santai mantan titiang jelema niki. Aduh. Ya, lu. Dewa Ratu Rai. Kéngkén? Sebat aten jangkel maan giliran pesu ngatur ayah. Apa sebab? Keliling ngajakin panitia macelep ke pura. Begitu mesuling dia apa tadi? Gelung kori. Gelung kori. Bah, aduh. Kéngkén? Sebat aten jangkel. Sebab kéngkén? Berpikir dalam hati, Cang. Apa pikir lo? Ngidang pesu apa sih? Wah, jero mangkuna makejang di jeroan kena, wah, meratu. Kejut-kejut jero mangku di pura mara cang majalan kene. Punapi jero? Meh, jelema nih. Yang sing dadi empuk to gedé. Mang. Ini malah biang protes. Maksudnya? Ya, Ratu, nak ngabung ngangge siput, ngangge sepak. Terus? Ukuran gelung kori bepas semonto. Man? Jelema pas gedé. Dan Tadi ada panak cang nyodok. Ada nanti dia gedé jatuh masih ini. Selamat lu. Yang ini modelnya cang yang sing belek main atau raya. Suba lantasan kita pang tawang punya di pura komen man domen pesu ngatur raya. Kemak-kemik cang di pura. Ah, kemak-kemik. Apa tunas lo? Sesuunan ati tiang sinareng sami. Madak pangledang, Ratu mapica. Pangicena di tiang seger. Sing. Mana apa tunas lo? Calon kurenan. Jadi Ratu Dedari sareng sami, yén titiang dadi bajang sing munafik apa kebajangan. Maksudnya? Yén potongan cara titiang pas munafik ban titiang apa aman maan ngalih. Oh, cocok. Mangkin mumpung riki dilepang atur ngayah jag dini obral cang barang cang muda-muda. Barang apa to? Ajan mulai pokok nih kan kangguan. Barang kéné oyongan bangkuluk sing nyalek-lek to. Mangkin riki titiang matur pamekas ané lanang-lanang sampai sira. Dulu sedang titiang. Aduh. Baik. Hah? Eh, kucing. Nu cenik kéné suba dueg ngwada kayang maan truna kéngkén ya. Yén ada nak cenik kéné betawang cang ning. Kéngkén. Kura-kura dari Cina belikan beli 1 kilo. Artinya? Pura-pura ragane menghina padahal cintanya setengah mati gitu. Tapi yang nak cenik jero mangku urusan diajar. Ternyata ganteng. Ganteng jero mangkuné dorian banget. Apa mana foto ada di jeroan. Jadi nak ini nikahnya, nak foto lu nak lu gitu. Anggén napi atu nu kejang di tegal anggon ulah balang sangit gitu. Aduh, sehingga ampura jero mangku. Ya. Betara pang buduh jero mangku. Loh, sebenarnya dia mau buduh. Padahal liu anak-anak ini ada justru yang tertarik kan jero mangku tuh. Ah. Iya nih. Oh, iya. Kén to. Ah, bedik cang ngomongné cang kongkén ya liu lanang-lanang di cang sing tatarik awak jero mangku. Ampura jero, yén dados titiang uning sira para abes. Nikah, nikah jero, jelema matakon udah. Ih. Kemudian di jeroan jero mangku tuh pengetaran cang. Oh. Pang tawang. Iya. Tuh pengetaran apa ya néné ya namoné gedén jelema nyep kudang kotak kal ngamah dini gitu. Sebenarnya sing inget-inget engkén ke pasang cang pengerutut punya di jeroan pun kejang ketaran. Iya, tuh penyanglo penyapu luar biasa. Baca penyapu luar biasa, tawangnya ada nang ketaran kita apa yang sing juari lunas. Tahu kan di pancang gedé lek aten cangé dong. Sekan? Kéwala pang tawangé. Apa? Ni di lepang diastun di désa. Kunian iseng cang neked setongos mapayas di warga itu. Oh, begitu? Aduh, lantas seneng ini panitia di tu lapat-lapat. Iseng cang matakon. Apa takonannya? Ampura, Pak. Ring dija kamar kecil driki gitu. Kalau begini. Masaut ragané. Iya. Udiang alih kamar kecil nyanan keletan celokotok nama celok. Benar. Benar. Polos masih yang kental maksud Pak yang mau kita mencah di kamar mandi. Tuh, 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 gitu. Tuh, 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 tuh. Bengong, jangan nepukin kamar mandi. Oh, misi keramik lantai ini. Saking sing tahan terpaksa ngenceh. Ya suruh ngenceh cedok sing misi. Jadi jangan takon ini kan balang keramik kan cedok eh. Jelas keramik eh. Jadi kéné carané. Iya. Dinyep suud ngatur ngayah calonarang yén ada pica sesari, jolas ingetang jebos cang. Kemudian. Cang mapunia dini di lepang satak tali. Ini baru lu masih kan sombong. Sing ja sombong. Kenapa? Pang ada beliang cedok. Nya nawang ben 6 bulan main di kamar mandi misi nang cedok apa dong? Aduh. Nih, baju mau sombong, kalau sing nama unduk. Unduknya gini. Tunian cang macelep ke kamar mandi, bi, ratu kamar kami bersih. Bersih. Mengkilat. Mengkilat. Lengkap, misi cedok, misi sabun, misi sikat. Oh, dugannya macelep? Pesu cang uling kamar mandi. Lengkap, sabun, cedok, sikat. Pesu cang uling kamar mandi, teko lu. Leduk. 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 Teko, teko bapak. Teko. Nek anana sampai gambar dan negak nih. Oh. Kemudian ragane temu. Jemak cedok. Kemudian jemak. Pak, ini jemak cedok. Bahaya. Bahayanya di jauh. Ini mau kotor kalau mencah. Maksudnya? Tuh udah pengen cedok lembak ya. Eh, lelaki munafik. Dompak lelaki yang bisa cedok di kamar mandi. Iya dong, Dewa Ratu, pas bonga. Pas bonga. Ayo, jadi kene lah carane bapak yang ngasih nyiram dan cah tiang punya pak lah tugas kamu. Pesu manja. Pandangan mata nu pertama begitu menggoda. Saya. Ampura, Pak, yang ada seni mriki jebos, Pak. Mriki jebos. Ada. Ah, masih dot, masih. Mriki lah, mriki lah. Hah? Pasti sing seger luung nih. Ya, gini ancang lima ancang tunik negian yang gini. Tagihnya nomor HP. Ah, pokoknya cang, pokoknya jani dini kengken carane pang payu barang cang dini pang sing poco cang mai ngatur ngayah. Mapan cang bemet dadi nak bajang. Jani dini madak pang ledang saja sesuuna pang maan ngalih calon kurenan. Mande, wah, mererot di tukar. Nani yang boy lebihan manpis dong dek nah. Swastiastu, Bapak, sane nganggen kacamata. Sing poco. hidup, langsung bengong okan. Oké. Oh, aduh. Hah? Jani bekelamah ke bapak cangé. Jani kéné carané, Pak Putu. Mapan dot tiang magumi dini. Jolas, Pak Putu. Kemudian? Jolas. Kemudian? Juang tiang. Hah? Né kurang né. Nah, coba ada main. Bé, ratu cantik, langsing. Ma. Jolas sepedih nah. Nyén asik pedih. Silih cepok ya. Baru ya. Ada yang ulian né kurangan beliné pedih jak ulian. Né juang. Ija unduk. Maksudnya dija unduk kéngkén? Mau mimpi di siang bolong ada. Mimpi di siang bolong kéngkén ya? Ya mau sing koreksi diri. Koreksi diri kéngkén? Mau bapak ganteng bagus. Terus? Ibuné cantik langsing. Mana tadi bapak tuh nyuang cang kéngkén? Pak édan. Édané dija? Itu kan sama dengan utang gendé duduk céngcéng. Apa tuh? Utang jegég duduk céléng. Jadi duduk. Jani dah kéto carané, né ngajak timpal kéngkén. Cang kan nagih pang payu barang cang dini. Jani orahin Pak Putu tuh pang nyuang cang. Yén banyak ragané nyuang cang, orang hidup cangé sederhana, sing demen hidup kemewahan. Pak Putu pang nyuang lu. Ah. Prajani ragané magending dalam hati. Ah, magending? Beli Putu juang tiang. Terus? Langsung magending dalam hati. Kéngkén. Mana mungkin selimut tetangga hangat di tubuhku, malah sesak napas. Jadi tebal saput dulu. Nggih, Pak Putu. Orahin ragané. Lengeh di balian ki. Loh, rarung lengeh. Ulah-ulah. Oh, hilang nyep. Maksudnya kéngkén misi kéto? Oh, mana jebos pang kénten maksud tiangé. Nggih, Bu, nggih. Mana jebos pang ten ya lengeh ke jumah simpang nggih, Pak, nggih. Nggih, Pak Putu, nggih. Nggih, simpang ke puri Pak, mana jebos ke puri. Ibu né ngalang kelepan ke kamar. Pang ten komplain. Men cang dija? Énggalé. Dija? Lebang di kandang. Apa ngawinan diastun joh tongos ragané tepuk cang. Bagus. Di samping bagus, ulian ragané né ngenah ipian cang yén sing pelih limang dina suba liwat cang ipian. Ngipiang anak muani putih anggon kacamata. Sok mani. Ternyata dini lah tongos. Pas ketemu. Nguda kéné. Bayang tiang ibu maplisan. Kedék-kedék Pak Putu. Kalangan. Pasti sama-sama berpikir. Apa pikiran? Adi dua céléng itu magending. Nipisannya titiang ipi ngajak beli, beli, beli bagus mangajak menambung mangalih bulan. Beli Putu, tenang, lén-lén beli. Bayuné maca lima. Éwah. Bedot cang ngetél kén Beli Putu. Kanggoang cang matektok pang nyak ja yang ngajak cang. Bayuné maca lima, titiang ikebak titiang ulung manyungkling. Beli. Hah? Beli Nyoman Jayaprana. Pang berek di kéné-kénéné cang makeneh dadi layon sari. Layon sari apa cara talenan? Layon sari kena damuh lengis. Nén malu. Jani serius beli. Kemudian? Man kedet. Seken, Bu. Yén dadi nak gedé negak gampang bangun sing ngidang apa kegedekan. Kalau aku sing ngidang bangun, mesti negak. Mak pamalu mo. Orahin kurangané ngedatin yang mo. Saya seken-seken, mai beli jolas ulung ini. Seken-seken sing ngidang bangun, mai beli. Makanya jelas ya, tulungin nih, Bos. Iya, Pak Bedu. Tulungin ya, Pak Bedu. Iya. Nih, jani nyén kalau nanggung jawaban jani. Jero mangku. Jero mangku, main ketat aja. Iya, iya. Iya, Pak. Bedogol kalau ada. Kata Isa ketiban. Iya, Pak. Iya, Pak. Makanya harus sekali-sekali nunas kangil. Nah, ngil, ngil dulu, Man. Iya, iya. Apa? Oh, ampun ya. Apa? Ini bongol apa jengkel? Kedaten, jawab kedaten. Ini mara nak cenik bebeki adane nih. Wéh, yén ngedaten anak lo pang mesra ada cara ngabut punyan jepun. Sekarang ngedaten. Punya adat mesti wéh apa? Badingah nih. Egen. Ulat ada tulung cang ben kéné cara céléng lép gitu aja. Sekan, sekan, ayo beli jolas nih, langsung nih. Sekan, baca sakit saja, ayo beli jolas dulu nih, bos. Pajak beli buku sakit katanya. Stop. Bela. Negak, negak, negak. Wéh, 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 wéh. Iya, iya, Bapak tuh. Berat tapi sakit. Suksma Ratu Betara. Ya, adane mancing di air keruh katanya. Buka dua angen tangannya tuh. Aduh, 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 aduh. Aduh, nggih, aduh, nggih. Sangkala. Sangkala. Mara gisi cang tangan Beli Putu. Ada apa? Ada blimbing matandur. Iya. Kebeng-kebeng selat kamar. Kengkeng penafsu beli. Jadi serius. Menarik ya. Oh, sebenarnya Pak Putu jadi nang gawe berat nih. Mriki nggih, Bos. Titiang nunas majeng ring Ratu Ida Dané sareng sami. Duaning Beli Putu niki jodoh titiang. Sané mangkin sapasira makta HP kamera tolong foto jebos. Pak Putu? Ah. Jangan apa? Pre-wedding. Kéwala jani kéné tiang sing sombong, Beli. Matur diajeng Ida Dané sareng sami. Apa? Yén nyak Beli Putu saja nyuang tiang, bén mani ketemuan di Klungkung di showroom Yamaha terdekat. Seken nih? Serius. Kemudian? Beli Putu berarti nak lacur nih. Boleh apa penampilan nih? Iya, apa penampilan kéné pecang-pecang nawang lacur apa sih lah rumahnya. Ah. Jadi kéné, bén mani jam 10 semangat jeg dong apa-apa kemuna. Hah? Jeg raga ke mara bangun. Nggih, ampun, ngaba pipis, ampun, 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 apa, sertifikat kan, ampun. Nah, sing perlu, sing perlu, sekan-sekan serius nih. Di Klungkung nih terdekat alih Yamaha nah. Ditu kal beliang yang beli Pasio. Penting lah tuh konen. Jujur, konen, serius. Oh, manis hebat, luar biasa. Wih. Tapi bang sekan beli nyuang ya. Pak Putu. Ih, hebat yo. Ajen kéné. Jak langsung cash sing nyicil. Ajen kéné jangan dua punya motor. Ya ratu nyi sing nawang. Pasio kan? Nah, tuh viral jadi motor. Viral, demen idola para remaja. Hah? Masalahnya hybrid nanti pertama di Indonesia. Maksudnya? Oh, setengah bensin, setengah listrik. Oh, iya bener. Oh, iya, sama. Oh, sama lagi. Memangnya begitu teko motornya langsung yang ngajak ke Peken Klungkung. Gandeng, gandeng, lo Klungkung. Aduh. Hah? Iya, gandeng beli. Adi kebalik. Nyanan yén yang gandeng beli menék nas motor. Yén gua beli gandengnya kan main gelut yang beli nah. Adi terus isi limanya. Yo isi, yo isi. Wéh, main aja. Jaja satu, jaja uli, tiang buduh kagén beli. Jaja satu, jaja uli, tiang buduh kagén beli. Dia nak timbak-timbak kéné barengin goyang. Enak kalem. Iya, nyak bareng goyang, binyep amplop bagi dua. Sekan nih. Serius. Pengasah bagiannya. Cara pembagian beli amplopnya yang pis nih. Barengin goyang pasti yang kena butuh nih. Butuh kalem. Ayo, bareng. Udah tumben tiang buka kéné. Aduh, ingat-ingat lagunya. Ada yang minum butuh. Gak teka bedik. Kurangané ngeseksek, pokoknya ngeseksek kurangané. Tapi tolong jebos nih, ibu-ibu, jaga kurenan Beli Putu. Nah, udah jaga nih. Nyanan sing nyemak dong batung, kuku, kuku. Sila kita menguasai. Kita masih Eh, stop, stop. Adi cara nak stroke kok ya. Yang anu lah. Oh, mental tuh. Udah aja kene. Stroke. Protesnya loh. Pang tawang dua. Ini goyangan Beli Putu nih pang tawangnya nah. Jelakone jero mangku. Ambaran cemburu jero mangku. Bilang kita mangkuan Bali. Kita sama sira Bali. Iya, kena pelet, kena pelet. Ya, suba bangkit langsung nak komplot. Oh, jadi, yang pasti yang nawang nih, beli ini ngelah jiwa seni ya, Iya, jelas, nak bagus. Tadi ngeling nih, gimana? Dia ngeling mau santai kan, mau. Iya, dan jadi anak seni. Iya, coba iya. Ibu isen pergi, no. Coba ibu isen seni, dunia aku panteg, kok. Sing, iya, nyak mau memadu ngajak iya. Mimpi tadi yang juangkin Beli Putu mau ke langsung jang yang dipelangkir. Yang ini caranya. Nah, bareng-bareng ngaturang ayah. Iya, nyak, Beli Putu ngaturang ayah bareng ada hadiah gratis uling Yamaha spesial. Iya, hadiah? Heeh. Hadiah apa nih? Menginap satu hari satu malam. Wow, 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 wow. Di hotel mewah apa tuh? Di Pura Merajapati. Ah, sama nih, sama nih. Yang ada joget di Putu Pengibing. Ah, iya, nah, iya. Kamarnya nah, kamarnya nah. Adi bengong nih. Sebenarnya kéngkén kena beli nih. Sing, sing, sing. Sing, sing, mulai, mulai, mulai. Ayo, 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 sing, sing, ayo. Oh. Yang mana, yang mana? Aduh, cara ulat bijak. Eh, ini mau mati ya, Bang? Ini pasti bohong. Nggak mau mati ikan. Eh, ikan apa? Ada ikan apa? Ulat bulu. Ulat bulu. Eh, ikan apa? Ulat bulu. Bawa bulu ulat. Nyén adan bapak, nyén adan bapak. Eh, ini bapak ada mana? Nyén adan bapak. Murah ya, ya. Loh, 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 loh. Sekarang nantinya Gusti Ngurah Wiatnyana. Oh, Gusti Ngurah Wiatnyana. Hah? Amun tiang Gusti Alit. Sing matakon. Ini mana nih? Ada orang sudah tahu ini nasi ini. Alit kéto, alit sih. Mara suba, aturin aja, pang mrika setongos mapayas. Kemudian, kemudian. Kalau orang lain kéné sih. Ternyata hebat. Ini, ini sih. Ais, betul. Oh, berat jenak saja mesti ini. Penyak liang rayu, pamekas né jani té. Ada ada sami déwék dadi sisia niki, sapamargan Ida sesuunan. Mangkéngkén, kéngkén dong. Suka duka. Yén liang lantas yén cara lo kéngkén. Nah, ada jadi pedingahan. Yén unduk liang té déwék dini ngatur ngayah dadi sisia. Tuh, terbuat suécan Ida Hyang Betara. Mula sing ada jalané déwék ngejang apa buin atas cara. Dadi sisia saya. Saya sisia paling sakti. Kéwala mula bener sebab deh, apa sebab? Yen ngelanang sebab kemah cang sing dadalé. Mapan umur cang suba lebih kén 30. Sebilang pakin anak muani malaib, sebilang pakin anak muani malaib. Mapan tawanga cang dadi sisia dini di puri Nila. Tuh, ngelanang sebab kemah cang. Duh, kéto wani. Sing ulian déwék dadi sisia, sing ulian déwék sakti. Ni mapan jatuh karma kondén. Yén suba suéca Ida Sang Hyang Widi mapicen jatuh karma kéné. Oyong ya jumah. Pasti kok aduh, aduh, alih lu. Aduh. Rasa Hyang Betari menawi bakti. Lihat, lihat, lihat. Yén sing pelih té berlaku, saja cara raos luh, Ida, Ida Hyang Betari. Yén sebagai orang datang ke lain, sing asik, bukan. Yén sebagai orang datang. Ayo. Mangga nugraha matur sisip titiang Ratu. Riantukan sampun dados, sampun antar antuk titiang. Ring sapamedal Palungguh Ratu. Inggih durusang, durusang monggo Ratu. Inggih sayuwakti Ratu, durusang, durusang Ratu. Waduh, karena saturan niki. Apa sira kaya mangkin? Inggih, durusang medal Ratu. Oi, sadanu malahan. Oi, apan kaweh panugrahan. Hilang ya. Terus kena ini hilang. Tuh kena kan ngelah beli. Ini di ngalah lagi ini. Aing kan udah malu bang dia masih ya. Malu nang. Ayo kita kurang pariada. Duh kapan titiang kena pariada, Ratu, titiang kena pariada. Waduh, waduh. Adi apa pinulut patut dira ri sapunika. Luir kapilawan dong Déwa Ratu. Yogyané banget titiang mangkin Ratu. Risampun raris Palungguh Ratu medal saking Puri Agung. Yén kaliwat antuk titiang nirgamayang. Risaksatipun Hyang Durga Bhairawi mapawayangan ring Palungguh Ratu. Sampun titiang Ratu. Ayo, kita menyambut. Duh kapan titiang ngamuji-muji Palungguh Ratu. Wantah sayuwakti titiang kadi asapunika, Ratu. Yén samangkana kawingking kita, tuturi lampah sira punika. Lumampah maring sapunika. Yén sampun Palungguh titiang lampah sira punika. Ira. Galang dina nyang. Ayo nyang. Nah, aib aja. Biasanya sih yang ngereh, kota masuk. Ah, ayo sih. Nak budi. Kudu watang. Lu, gua. Hah? Hah? Oh. Ini jam 12, watang. Oh, nya alih jam 12. Baru jam 10 lebih. Senin ada aneh, jangan arah. Biasanya jam 10, jam 10, jam 11 baru mulai, yo. Palungguh Ratu sampun, sampun mamargi. Titiang sampun ngiring Palungguh Ratu. Hah? Puniki panyeroan dué Luh Rarung kados ngasih. Bener, bener. Titiang tan mrasidang bangun, Ratu, yén tan wénten nak ngecek. Mangkin titiang nunas tulung, kawula Ratu kebet titiang. Aduh, kalau apa? Apan itu sisir sayang. Mati sisir. Ya. Dados masalah apa tuh? Jelema ajus dulu, no. Adi kan mesra sih. Wah, itu nendri sapa madep ring jagat. Risampun raris Palungguh Ratu medal, kadi mangkin katangkil antuk titiang para sisia makalihan. Mabedu ledang, ledang kayun Palungguh. Titiang kang sapunika, Ratu. Yén dados titiang uning napi makawinang Palungguh Ratu sada ledang ring sajeroning pikayun. Mangke ulun paku maring sapunika. Alina cita. Lamakane sing weruh. Para sisya para rentan. Punika salah becik pisan, Ratu. Ngiring, ngiring, durusang maca. Apa saja wae, seperti itu, ngiring, ngiring, ngiring. Nuwun sama. Ngiring. Seperti itu, durusang, durusang, Ratu. Saha asuci laksana. Kayun Palungguh Ratu riantukan rahina nagan becik sané mangkin pacang nyuci laksana. Iring-iring durus Ratu, yén sampun kénten durus-durus Ratu. Titiang mangkin sairing Ratu. Titiang sampun sayantu sampun sregep antuk titiang. Rah sampun titiang mata, jejeron sampun mata, jagi ané makramas Ratu. Berarti juga yang sama mata. Pas itu celep mati gitu. Aku gaé gitu. Nah. Itu pesan berita. Instagram. Iya. Nah, nah. Paling di tengah. Kunci paling langsung di tengah. Dia mau celep, celep di tengah, langsung celep lipi, jadi lipi bongkar. Ketika maling, maling. Buaya dong. Buaya. Buaya dong. Salah bener mati. Nah, itu dia. Tuh. Asli, anu pun pasti cewek. Pencina buaya. Cuma kamu yang paling ngerti aku. Pencina buaya, asli. Dia jadi brand. Vario, Vario, Vario. Oh, itu. Yang itu. Aku channel TikTok terus gitu. Durusang-durusang makramas Ratu. Puniki sampun, sampun, nggih, nggih, sampun cakep. Ya, bengong, ngaturang ayah, lo. Durusang Ratu, puniki sampun sregep antuk titiang. Ayah, ayah, lo. Nangis, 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 lo. Ya, wangi, lo. Guru, riantukan sampun luas Palungguh Wiratu. Masih laksana sampun sios don titiang kalis kawayuan Palungguh Wiratu. Yadian sampun lingsir. Sapunapi kayun Palungguh Wiratu sami mangkin? Oh, panrupine tu catur rasa. Punika wantah madaging pisan, Ratu. Mangkin Sri Putra lawan Rantinanta Widyah Nata Manggala. Iya. Mangkin eling, Palungguh Ratu. Ring Ida Diah Ratna Mangali sapunapi, Ratu? Oh, kan kawaliaken. Lawan Patih Madri. Konek kene aja kene. Iya, anak kawalian, Ratu. Konek. Konek Facebook tinggal lu. Punika raris ngawinang Palungguh Ratu Bramantya. Sané mangkin sampun adah Ratu. Nika, nika, nika. Kita Patih Madri. Eh, cai Patih Madri. Ngobak teka kita. Yéh, Ratu. Dong ngobak saja cai. Weruh kita kawisésan Iwan Nate. Eh, Madri, mirib cai sing nawang. Kénkén kawisésan Ida Hyang Betari. Mangké tanang dosana. Ulun angro jagat elang yuda. Sakéwala do, yén cai demen. Né jani sing bolang, wakil akan mogang ngerugang jagat. Punika wantah madaging pisan, Ratu. Lawan kita kali kemayu. Iya. Mangké kita putus. Ramakane kita amecah tiba-tiba. Kecamatan. Sané mangkin titiang pacang utus Palungguh Ratu, mrika ngerug jagat Kediriné sapunika, Ratu. Wah, bener, wah, bener. Kémaon sapuniki, Ratu. Pang ten keni antuk titiang éling kén Patih Madri sapunapi. Mangda saru pamargin titiang. Mangda saru sayuwakti pamargin. Eh, bener. Para sisya magerwa. Iya, iya. Nyai sisya sayang. Man kawuruhan. Anglarakan anistian luh anrajan. Apan kita sampun ikan kawisésan. Jolo. Kadén suba kapica magenep pasatian pamekas to, Dik. Ajiang pudak setegal. Itu jani jalané. Apa itu? Perjalanan. Satondén déwék kemu kal ngerug jagat Kediriné. Nang tangkil jani ring kalangan dalem. Ewosang, di kayangan dalem, saya panugrahan pisan, Ratu. Yan samangkana, mangké puput kita lawan Sri Punta, lumampah maring kayangan dalem. Aminta panugrahan Hyang Bhérawi. Aduh. Sané mangkin durus-durus panugrahan ini banget. Tuh, aku Eden ya. Cepat nih. Cepat pakai nih. Dia nak terus banyak yang pesan. Iya, nak betul deh, paican Ida. Jani déwék pang prasida ngaturang pangubakti lan mausaha. Saja, saja. Dong suba jani ada tugas berat, kadang kéwala mungkin berat tugas déwék harus jalanin. Duh, pang kénkén pang mausaha. Pang nyidang ja déwék nyalanin kénkén pangabdén Ida. Yén suba kéto lan pasti ngaran asih. Jalan rai jani dap-dapan. Penasaran, ayo penasaran. Mula Kayaknya apa? Penasaran. Déwa Ratu Agung. Ajiné sing kaeman latihan. Sing kaeman uruk. Kerepatan tukang kendang. Wah, berangan dua kedok. Tepuk tangan dong. Merasa liang déwék. Merasa bagia déwék. Apa né mawinan buka cara? Yén sampun né semeton titiang ring Lépang. Iring dadi mayadnya nénten wénten ajrih. Babar teka, babar nangkil, niki sampun senang ya. Atur dadi déwék ini, maturang ayah nunas lungkurang saya. Ring Puri Kediri Raja. Tugas déwék sing jadelé. Seraina-raina ngiring sapamargan dané Kriana Patih Mantri. Dané maraga becik, dané maraga wikan. Yén ané lagi jago pares. Yén suba makejit, pasti kepijo. Nah, bener-bener déwék. Sakéwala ada né bisa disebut anu déwék. Ngelah adi né madan mesuang, mesuang ke beras di baju gitu. Wah, hilang dia. Wah. Pang sing ulian cai rereh kawibawan puri Kediri Raja né. Duh. Wah. Hilang sedang pasang. Nah, ada satu rekan. Hah? Beli merasa menyambung ngajak cai. Lewat baik. Abangnya memberiokan abangnya sembarangan. Lakar sakit ya. Iya, ini injak jangan. Pasti pecah. Nah, satu. Gege, gege. Biasanya aja enam biasanya. Apa disebut tadi? Ya, ada. Iya, ada. Obat-obat. Ada. Kriya pakai obat biasanya. Cek, tanya cek, balas. Aku pusing dulu, pawang jano. Di rumah. Iya. Ini gua nak tungkol namun kedis. Ini sing ngawang, ini tidak, kenapa megawe ini? Hah? Enam gitu. Wajah gamelan, sap. Sap, wajah gamelan. Benar, tukang kendang. Mama kerisik di tangan tukang kendang. Samping, samping. Sing macam ya, apa lagi? Itu tukang kendang. Dong kawinan beli gitu. Tepuk tangan, sembahyang kendang. Ada yang kaya, ada yang meninggal, macam. Kenapa beli kunyit? Silakan rokok minjit. Nggih, tuh, nggih. Nggih. Lah, ini mau suruh banyak ini. No. Sing meneh lagi ini bidang. Masalah gaji itu gini. Oke, oke, tapi lagi. Ini males mau gawe gaji itu gini. Ada gimana? Ini bu adanya ruwo begitu. Ada sepot. Ada lego. Disebut aja kéngkén. Ini gajah sebenarnya. Gajah sebenarnya. Kuala di legan kan itu. Kéngkén legan kéné. Ini itu, itu aku. Dané Gusti Patih. Apa? Benar. Lagi di rumah ini. Itu, itu aku. Itu aku. Inatu murdané jagat kéngkén nabdabang guminé sih. Nah, ini sebut nak kéwala nabdabang gumi. Buka gending beli mara. Mula sangka dadi jadma maring jagaté nak kéwala dadi jagat. Dadi raga suba lakar ngaé luung, ada né orang. Lén raga lakar ngaé jelék, ada né orang luung. Wah. Dini raga di gumi Bali. Wah, apa udah di gumi Bali? Yén orang ngelah sumber alam sing masalah. Sumber alam sing pabrik, sing masih ngelah. Apa nih ngelah di gumi Bali? Di gumi Bali. Sing ada lén pun. Iraga di gumi Bali, hidup iraga di pariwisata. Apa mengapa beli bisa orang hidup di pariwisata? Jani ada dini di Désa Lembang. Lén aliang beli pidan kamar mandi, jak balik. Terus ke payah sesik itu. Jani di kamar mandi suba. Marus, raga suba juga cekek. Cor. Di betehnya kan. Sing nu alat pidan mau pesek. Oh, dampak pariwisata. Bojog pediman. Kalau apa nih ngerana? Apa tawang ci bojog pediman? Di kamar mandi ada bojog pediman. Keramik. Kerak, bojog, mik, lantai. Ini mau jadi suwé iraga dini di Désa Lembang, hidup baé. Nampak sareng pariwisata. Nika mawinan ngiring junjung jagat duwé mangda labda karya. Jadi apa ngeranang pariwisata bisa maju gitu? Apa ngeranang bisa maju? Ini Bali, modal Bali, ada tradisi budaya. Tuh, Bali. Ini patut kemana, mapan tuh, gitu lah. Nah, kalau cang wan kepukin dari ini, ini loh. Ciri-cirinya barang. Megambar ngaturang ayah sih. Gitu masih alit-alit ini istri. Nah, iraga di désa adat, itu ada di madan Wimuda. Wimuda? Apa adanya Wimuda itu? Anu muda-muda tuh, ini mana, mana, mana. Wah, muda. Mau jadi nguruk megamel. Megamel. Melestarikan seni budaya Bali. Ngigel. Apa sih itu? Apa tuh itu? Nama berayo nih, ané suba magaé ngidang patut ngalih gaé, ngidang patut keluar negeri, keluar negeri. Ngalih pengepul jiwa. Ngalih pengepul jiwa. Di suba-suba ngalih pengepul jiwa di luar negeri, iraga merupakan jadi dini di jagat Bali. Bangsa iraga nawang pedidi. Ada masih di besar. Kéngkén. Ini masih ada. Apa namanya di luar tuh? Itu pinaka contoh. Kéngkén. Contoh di, Kéngkén, kéngkén, contoh, contoh. Nih, kan. Ngelestariang tradisi budaya. Nyak jangkep, masikian, ngamargiang, melestarikan seni budaya Bali. Bo, Maria sih. Bo, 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 nah. Kadang di konten cuma yang ke aduh, aduh, ini gak beli aja. Cuman jago. Kok gitu? Wah, tumben dari pergi dong. Tak ngal jago kan hilang lipstik, eh. Makan yang tadi ada tukang gas. Kok nggak ada tukang payas? Tukang payas. Beli kali sih tukang payas, coret-coret, beli muan, beli yang keke, yang sih. Yang penting beli mau bisu, betul? Betul? Nah, mara sing untung-untungan pipis. Ini bu, adik-adik mara sing untungan pipis, ini kan hubungnya karena beli bares ya. Ah, jadi beli musim bares. Tadi sing bares ya. Siapa gue sih? Borang gue gaé ini. Jadi pengelah gaé tongos di luung, tegah. Tongos di luung, tegah. Hah? Tegah beduur langit, eh. Sing orang ini gaé di balé kulkul ini. Udah, gaé di balé kulkul, eh. Tak kulkul beduur. Tukang. Oh, tukang tebak kulkul. Ini jadi murdané jagat. Ida. Prabu Kediri. Patih mati-mati. Benar. Kénkén. Nah, bambang adat tradisi kearifan lokal. Ini Kediri Raja. Dengan visi nanggung Sat Kerthi Loka Bali kan. Sat Kerthi Loka Bali. Nah, beli takon. Apa né madan sat? Mangda ida dané uning. Betul. Ané madan pang sing bisa ngorang Sat Kerthi Loka Bali. Sat to apa madan sat? Sat to madan unteng. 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 Apa madan unteng? Utama, jangan utama. Oh, niki madan utama. Tradisi budaya kearifan lokal yang ada di Bali. Ini Mirip Bali itu. Ini patut marah itu. Ané madan kerti. Niki madan kerti. Ini patut biasa. Ini patut laksana. Ini patut laksana, ini patut biasa di jagat Bali ini. Ini patut manggahan jadi. Nah, itu modal. Itu modal, eh. Aku aja tahu dari Bali. Lén sing ada sat kerti. Iya, lén sing ada ini ya. Caranya segi budaya, kamu lah, tuh. Ini kehidupan apa di Bali? Loka, apa né madan loka? Ini madan loka. Sing Pak Loka, ketut loka. Apa adan loka? Loka tempat. Tempat. Iya, tempat di Bali. Tempat sat loka Bali, di Bali. Pak, kalau ada kénkén jadi Sat Kerthi itu. Ada Danu Kerthi, ada Segara Kerthi, ada Danu Kerthi, Wana Kerthi. Sat Jagat Kerthi. Itu makejang jadi kénkén raga patut pelestarian hutan, raga pang banyak dulu. Iya, hutan raga pang bersih. Banyak bersih, hutan. Sing dadi ku. Ah, jadi sing dadi. Sing dadi ngawang. Ngabuk kasih, sing dadi. Mabelanja sing dadi ngabuk kasih. Mabelanja sing dadi ngabuk plastik. Jang, mang. Meli és kena di kantongan, belus kantongan. Ya, yang beli és kan, ya. Kena pang di jumah, minum és, eh. Meli és kena jadi di kantongan. Daripada kanting kena és ulung, bahasa sih lu di kantong, ya. Kada cuma plastik. Udah, itu ke jumah dong minum. Jumah. Nih, Bu. Untuk tas organik. Cuma dong, sing udah tuh tas kresek. Benar, Boci. Tas kresek pada dulu. Tahu artinya? Brengsek lu. Mula kéné idup di Jakarta. Ya, sing mula medasaré. Jadi sing pang daki-daki medasaré nangkep sastra. Oh, boleh. Pang nawang iraga sastra. Jadi itu pidabdab udan jagat. Jadi sing udan jagat nih, kenapa contoh? Nah, contoh banyak yang orang. Pemimpin harus bisa memberikan contoh kepada masyarakat. Iya. Iya. Nih, Malaysia. Udah. Waktu tanggal 16 tuh pengumuman. Berarti 13. Ah, aja. Ini. Nah, yang penting tidak menang. Wah, Ini kan. Wicaksana. Oh, iraga maraga wicaksana. Kénkén kok bisa berjalan menjadi wicaksana? Wi. Jak. Sana. Wi. Apa adané wi? Wi. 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 Raga. Wi, Gianyar orang. Wi. Oh. Oh, nyangga paling pelih. Wi. Nyangga paling pelih. Di Gianyar. Ah. Wi, wi. Nah, saya udah beli-beli. Ya, gini juga, Pak. Beli-beli. Beli-beli. Oh. Beli-beli otong. Nah, niki ada matiosan, nué sastra, nué bahasa, logika, logat. Nah, lo, jak klonjo ini, cari. Cari, mari, di tanaman begini. Jadi, ngiring Pak wartawan. Tiang dagang kerupuk, ngiring Pak wartawan. Ané tepuk ke awan-awan tuh ya. Apa ke awan-awan? Makeber kéné tuh. Bisa mungkin itu. Bisa tuh mungkin itu. Makidung bisa di. Makidung tuh. Sing bisa. Sing yang kidung. Sing yang kidung. Mawirama bisa di. Wah, makejang sing bisa. Waduh, alah beli. Beli masih sing bisa. Mara nyatuang orang kéngkén menjaga kearifan lokal, jadi bisa masih bisa. Sing bisa. Hello. I'm sorry. Yes. Nak beli nawang bahasa Inggris, yes, no, kan? Nawang ci yes, no. Yén beli ajak méméné cuma yes, no. Petang-petang beli ajak méméné cuma yes, no. Nawang artinya? Keleseng celana. Oh. Dia tawang beli. Adi gua suwung bumi ya. Da, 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 je. Cuma merekak kan munyi né. Do, do, jil, ané makento ulian ijil. Nyén orang sing ijil. Nyén ada orang gelah ijil. Nyén kau kau dah. Nyén mesti orang sing kau kau né, sing kena mancing narko raos gelah ya. Jeng awak-awak orang. Do, do, jil. Ci makento ulian ijil. Ci ngawak si jaen sing ijil ke makan. Oh, biar sing man gaje tetep makan. Sing dia makan tau sing. Ngawak, ngawak, ci ngawak, ngawak, sing menék gaje orang ci gelah, ha? Di dipuan totoné uli satak dadi lebak, kadén pemenék gaje to. Uli satak dadi lebak. Bener. Ané ngentak-ngentak nyebak. Nyén ci né. Ih, adi ci macici ajak gelah, adi. Ih, adi ci ngawang-ngawang ajak gelah, ajak gelah. Yén gelah, mara dadi macici ajak ci, yén ci sing dadi macici ajak gelah. Kéngkén kena ci jada dua toleh. Kéngkén kena ci. Macam-macam ci. Wah, taén. Empuk tuh masih mau nah. Ketang pasal dan seluh cara ci. Seluh, seluh kikih cara si boy. Isi baca iro ketang pasal dan pasang cara ci. Nah, pesan begelah tanu susah si boy ngelap-lap cara abot ci lengis. Kéngkén kena ci. Suba ci dadi lengis, adapkan di pekan. Apa buat di pekan Lépang ini mahal lengis nyuh. Dija pekan Lépang ini. Ini dagang nih. Mau ci ke pekan belum mau? Ya, ujan cang ke pekan. Ujan ya, sing ujan cang urusan. Ujan ci urus cang. Eh, pedal ci jajah dua mula. Ini mau gambar Pulau Bali, uning gambar Pulau Bali. Petau kan ci. Apa petau? Peta gitu nah. Oh, ya di Bali petau. Yang bahasa Indonesia petau. Hah? I Wijil ngudiang ngil ya jak didiang to nah. Sang makana jak ibu ento ya ngil ya. Cici nak konen bahasa. Déwa sebenarnya jak Wijil dugi ci nak mangku dalang gitu. Coba pikir. Nyén orang ci berpikir, lengar nak sama pikir. Oh, si awak nasib lo lengar. Beli beli nostos ini. Nah, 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 ci nak kompor. Saya ke, saya ke, saya sing tahu ci tahu yang Wijil ini di jagat ini di raja, ha? Nih, terus aja. Jagat di mana? Cang saung nih ngomong. Ini nih. Gusti Patih. Gusti Patih. Patih. Bener sing nyak patuh dah kan. Pakrian Patih Madri. Bos kita mau bayar. Enggak. Enggak, tidur, enggak. Awas, enggak, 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 Sri, Sri, Ani, Sri, Sri, atur matibo. Oh. Sané lanang-lanang. Ané lanang-lanang atur masila. Malinggih masila. Ané majujuk. Ah, ngawak kéné nak meju, sané meju. Sing, nak meju. Ujan meju, nak meju. Kéné nak meju, nak meju. Lengah kecil. Eh, sengah, Cio. Ané majujuk. Ané majujuk, ané majujuk. Ané meju, Lén. Sing yén ané meju, orang mejuk. Sing. Sing. Ané majujuk. Wah. Eh, sorry. Sané majujuk, malinggih. Kéto. Nah, bisa kalau gue itu. Pegang bahasa ini. Ini kasar tuh, ini negak ini bang cie. Berpikir mesti negak, nah, dia cikal negak nih. Dia nak saya kena negak. Kamu jangan dulu. Eh, campas kan cia. Iya, iya itu. Cang bong orang maro. Gusti Patih, orang cang. Dari Gusti Patih. Bener. Aduh. Nunas pura, tiang nunas pura. Sing tunas aja nih. Adi nunas pura ci adi. Kéngkén adan? Pura nyén tunas ci? Nang jeplen kéngkén adan tuh? Nunas pangampura kéto naé. Oh, nggih, pura, pura. Tegakin baju dek melang, melang. Sampun pepet kunang cadang penangkilan. Dingon, Gus. Ulian suara dané, Gus. Emas agung mau-mau. Sang pujangga. Kéngkén jalan Sumariang Pamangin. Lamunin suara dané. Cédané, cédané, lah. Agung mawibawa panucap Gusti. Rikala jangkep ngerangsek Raja Busana. Bener. Inggih, sayuwakti. Sacara cédané. Cédané. Bener. Wénten mrika mriki napi? Iya, di jagat Lépang. Wénten ring jagat Lépang. Bener. Sakadi Bapak Kepala Désa Lépang. Bapak Kepala Désa. Yén rakyat di Lépang. Napi sakadi batu sané lépang? Lépang batu sané lépang. Mawibawa. Mawibawa. Yé. Tidak kenyang, Cik. Kumis itu luar biasa, ya. Inggih, Gusti Patih. Sampun napi, sampun napi. Yé, doang, Cik. Matur lemu, ya sayang, Cik. Apa tunas, Cik, kok kerja? Oh, nah, matur. Bangun, Cik, ya. Oh, bangun. Lirik lalu sholat. Bangun, Cik. Lirik. Ini benar dari para kan, kéngkén. Wah. Nu asalné mampu bangun gitu. Kapah bangun ini kamu? Kapah bangun ini. Nggih. Di apa biasanya kita bangun? Yang biasanya bangun petang-petang gitu. Petang-petang. Nggih. Bangun. Apa yang malu? Tiga pun tak pun cermin deh. Saya mah, jadi gua metakon. Saya malu nang makita kan bangun. Yang biasanya kita, dulu saya. Nggih. Tahu di mana nang bangun kan makita? Nggih. Masa gitu? Nak niku ya begitu kan? Hah? Ya, cicing malu bangun kan makita, ya? Bangun malu. Yén bangun cicing dados makita. Mula. Ya kan, dong? Kalau makita, isuba tiang bangun kan makita, pulas. Bangun, Ci, bangun, Ci. Tiang bangun. Coba ibu ini mau kacau tuh takon. Bangun, Ci. Banyak yang bayar bangun lagi sih lo. Iban, Ci, bangun, eh. Tiang bangun. Siap. Bangun. Wah. Tuh, ada ibu-ibu mau kacau tuh, bajang sana kumpul ibu-ibu tuh. Ibu-ibu. Kamu apa, Ci? Yang takonin, cén malu makita, cén bangun, Bu, coba deh. Coba. Ayo. Punapi ya, punapi. Cén malu makita, cén bangun nih. Cén malu makita, cén bangun nih. Dadi itu. Betul kan, Ci? Permisi. Bu, Bu. Déréng yang metakon, aduh, aduh. Ini aduh, aduh. Mau bangun kan nih? Déréng. Oh. Bu. Ampun makesiab, Bu. Sané cén. Malun makita kén banguné. Malun makita kén banguné. Oh, mantap. Ada yang tentang bangun. Ini tuh, tuh. Tentang bangun tuh ibu niki. Masa sing taén bangun? Dan sekan-sekan itu. Wah, dah. Coba lah matakon. Nggih, ku matakon. Ibu jegég cén malunang banguné kén makita. Ah, sané cén malunang bangun. Yén ibu makenyem berarti makita malun mara banguné. Ah, ulian kenyem inya. Kenyem nih. Makenyem manis, ya. Kenyem nih bapakné, bapakné bangun gitu. Oh, gitu. Oh. Iya kan makenyem bapakné. Berarti sing bangun. Kan bangun. Perlu pentil sih. Ah. Bapak ibu tuh biasa mentil bapaknya. Oke. Iya, pemain aja. Belakang sih. Iya, iya, kita. Ini, ini. Nak mula kéto. Halo. Lah, bareng kan dadua seliwah di muka sih, di belakang sih. Ci bareng-bareng ada beli. Cai nyama ada beli, beli ditu, bareng ada dua. Beli ke muka, cai bareng ke muka. Dia ci ngoyong ditu, ci ke pembelanya. Sing dadi beli. Pemaluin gini. Iya. Sarwa. Aduh, aduh. Ci kéngkén maksud ci? Ci belum ada di belakang lah, ci udah nudun ada ci. Iya, nyama-nyama. Ada untuk parekan di muka, raja di belakang, pakai di belakang. Belakang. Belakang dia. Iya. Nganti sira. Sri Bangke. Wong mau mau kemenang sira kawin dadi. Lihat, Ci. Wong mau bawa belakang. Sing awang sing nyén lah. Bang bisa nyén. Hei. Cepet belakang. Wah. Belakang. Sing dadi si lepas. Bang sakit kepala. Sudah mati. Ini dia, dia. Apa? Nah. Nah, jangan ulang ini. Nah. Ah, 2 menit. Ulian beli baru kebuka, sing kebuka, ngalih kena sing mana? Sing mana? Eh, susu. Lengah, lengah, habis mati. Ini, lengah, susu, kan? Lengah, lengah. Bang sehat. Ulian, ini. Sing. Weh, karet. Ini apa be bisi Big Mac? Nah, ya segar bayu, so, tuh, bolak balik, bolak balik. Ini banyak es susu. Ini sih mana gitu? Ini sih bahas. Iya. Bang benang, Bang. Jangan, jangan. Nah, ulah kencang. Ini mati. Gua tawangan di balik dua udah lancar. Mas. Wah, kuat, Mas. Mikir kepilih gitu. Aku apa es susu? Aku Aku es susu. Nih. Nah, beli es susu. Ah, depan dia ya. Ah, duduk. Mara suwun Ratu Kuda. Dadi. Ngajeng sen cai jak kuda. Di rumah ya jerit-jerit. Koné nangun sat Kerti Loka Wali ci mau plastik-plastik gitu. Benar nih gelas apa dan gelas ini nganggo naé. Kan ada sedikit. Sing dadi. Iya. Tapi ada apa sang Bang Dede? Iya. Caleg. Iya. Mang, iki sat nih kan. Kan ini wis nyandok. Kita kena ci lem-lem berapa? Hah? Mara ci lem dini, cek ci lem-lem gitu. Hah? Lucu ya galak. Sing di panggung, sing di belakang, ci. Ya galak, ya babar galak. Nang takon ke kata maro, ada ngabo apa jedok, ngabo jaja jedok, hanya sing nunas sing bani gitu. Iya, gaji sing meneng tuh. Oh, gaji sing meneng. Panggung masih gitu, ci ngelén-ngelén. BPJS sing man. Aku madan KIS, kena hidup sehat sing man. Eh, mumpung ci magenep sing man, apa tidak dianti jadi, ha? Mati. Hah? Mara sing man, apa tagih mati? Jero panitia apa tuh, wénten watang lagi? Siki. Siki lebih kali. Dados tambah aja nih. Bila perlu tiga watang mangkin. Calonarang di Lépang, telu watang nih. Waduh, lu aku. Wah. Yang saya bilang, oh, kurang ajar. Ngambil di tangan saja. Saja. Nih, nih, ulian cai. Dadi duko. Lo pecah kalian minum mana? Aduh, kéngkén carané dadi, Dut. Apa siap? Wah! Siap! Tak sengaja, cerita. Padahal beli, Dut. Kurang beli nu bajang. Lo sih padahal kurangan. Ci ternyata provokator di dia. Banyak ada yang ci ngortang masalah nangun sat Kerti Loka Bali, cai nyampah, nyampah gitu. Yén sing iraga kal ngajak nyén kena dibati nih tadi. Wéh. Eh, ci, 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 melo, ci. Ci melo jajang apa yo? Eh, ci melo jajang, bakal jalan apa? Saya udah mati aja, boy. Ini udah jadi bangke. Wayang. Bangke dia. Kan tadi mangku iki. Bangke. Taen patih madri ngematian mangku dalang, kok. Kira keluarga dari saksian, Bos. Ci mati kurang ci beli napa dan Apa ngirim permintaan terakhir ci seperti ci di watang ini di lapangan? Aduh, ci asli Karangasem, ci. Mati yang ampun, ampun. Ci, ci, ci. Bang, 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 bang. Galak. Pak Mantri galak dan payangan jok. Bang sing ci kacampah-campah lo. Tahu nyaman ci di Karangasem? Orang main. Wah, nyaman Karangasem, kau main kelempang. Orang nggak mau tua. Mabok buang, Bang. Mabok karena mesti patih. Si Bang mabok. Oke. Dua watang dua. Nih, sing bisa, sing bisa ngomong, sing bisa kecampas aja. Dua. Nih. Tadi campah itu semua. Mati ya. Ke Surya, ke mati ya. Wah. Ya. Aduh, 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 aduh. Jani memantau asli, tau. Aduh, dan urut, dan urut, dan urut. Iya, masih bani kéngkén benah niki. Udah pintar aja ini. Yang sing gedé pelih masih. Yang kan sing yang gedé pelih, bung si mati. Oke, oke, nasi uang dia, nasi uang dia. Halo, Tuanku Raja, mohon maaf. Aduh. Aduh. Macam-macam sing pusaka apa kadang sini ya. Negak nih, iki pamaran Ki Tadah Bang apa kita bawa negak? Ki Tadah Gang. Apa bener? Ki Tadah Bang, Ki Tadah Gang. Tuh, ada Ki Tadah Buntu. Lihat deh, dan nama plek deh. Ugra tiang tuh, tiang mangka niki, ragu tan patut mangka niki tuh. Yén tiang Bang, ya, tawang ci. Tawang ci artiné? Napi artiné? Ki Tadah. Tadah. Amah. Amah. Bang. Bang. Barak. Barak. Tadah amah bang, ah. Apa orang sih? Tadah. Amah barak, kita apa? Bang, marah. Bang, kita masih bawahnya, nah. Kayak wah, aja gini, gini, gini. Eh, silakan. Iya. Macam-macam, Ci. Eh, kita celok dia begini. Ci lebak, Cak, gini aja, ya. Main silakan. Oh, kita celok dia. Ah. Nggak menang, nih. Eh, Ci, masih balas dendam, Ci, nih. Kan? Eh, jangan, jangan, orang, jangan. Berat. Tebak orang Karangasem, rasanya. Ci nyelok, ngadeng-ngadeng, Ci nyelok. Besi nih. Yang tunang. Beli jak cangse itu. Beli mati. Nah, benar. Jo, Jo, malu, Jo, malu. Jo. Mau, matian. Wong lu watangané lu. Oh, wong lu. Tapi mati. Ini watangané sih. Besik watang nih. Ini mati sih. Oh, dua watangan dini sih. Ah. Patih Madri sih. Ah. Uling payangan. Ah. Ini apa? Ini apa? Ini apa? Loh. Enak, enak sih. Siap, siap, siap. Matian. Siap, siap. Matian. Matian. Kayak gitu lagi matian. Matian. Eh, awas sih, balik, balik. Depan. Depan ini, Bre. Depan ini, Bre. Matian. Eh, Ratu sesuai dengan tiang nasi tiang mas penukeran. Oh. Matian. Bayi sana, ya. Ya. Kayak gini, kayak gini. Udah, nanti ci watangnya, dua gitu. Ini ngapa keras ini, dah? Beh, tidak mau ulo-ulo. Nah, iya. Hati-hati. Memang. Kembali kita. Yén ci mula sing nyidang ngangkat, jang benar-benar nyerah orang itu. Jangan. Laki. Lah, pakai jidat. Jang kena jidat. Jang kena jidat. Cepat, cepat. Di sini lah. Amun dari saya. Beli jang lakar. Memang yén saja kerisné mau tamu. Beli kena pangkain beli. Sekat. Iya. Sekat cikal ngangkat. Nggih, tidak ngangkat. Baca nunas ica nonton. Nggih, nunas ica. Nggih, ngangkat gedé. Iya. Set, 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 set. Ah. Set, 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 set. Ah. Yang di tunas itu deh. Iya. Aduh. Aduh, aduh. Ayo, ya, aduh. Aduh. Oi, patut. Oi. Patut, aduh, aduh. Apa? Yang sini, jangan nyerah. Aduh. Jangan apa, lu? Aduh. Aduh. Tekan sing nyidang. Hitung tiga, satu, dua, tiga, sing nyidang. Dan ini ada nih. Jadi harus isi lagu itu sih, ya. Sira ané madué minuman wau nika? Ané ulung tiang nika. Es susu. Kayun munggah mriki, angkat, Bos. Gek, mriki, gek. Tiang ganti uangnya nika. Oh. Nah. Sik, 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 es susu, sik. Iya, iya, iya. Eh. Sing, sing. Hah? Sing, sing. Bang, ini lebih. Eh, ini. Cik, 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 cik. Pasti teman melayangan ya. Adi sing ngono selem nih. Perkenalkan diri dulu, namanya siapa? Nama saya I Wayan Pande Kertiasa. Hah? Pande. Dua. Ulang, Mas. Nama saya I Wayan Pande Kertiasa. Oh. Pande Kertiasa. Panggilannya? Pande. Pande, bisa ngigel rangda, jauh, celuluk, apa kerauhan? Melajah ini ya? Melajah. Ada, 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 ada. Iya, iya. Ulung, ulung, ulung. Dia sing hilang angkat. 100.000 di tangan. Duh, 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 yang ini tuh, yang ini. Hilang, hilang, ya. Enggak, ya. Woi, ayo. Hah? Hah. Aku udah kan, teman. Asli, ya, kan, ini. Benar, tapi. Ada apa? Eh, sana apa? Bisa kamu. Oh. Bisa kamu. Oh, tak mung. Tak mungkin apa tak apa? Tak mungkin. Ya, oke. Tadi apa itu kalau jauh baris dulu, Parowan. Tan nyidang. Apa? Tan nyidang. Tari dah. Tan nyidang. Oh, sing nyidang ya, silakan duduk. Siapa yang mau? Ayo. Tiang jejak sebenarnya. Tiang nuntun itu. Masalah tinggi itu tuh. Soplo ya. Sudah. Siapa namanya? I Gusti Ngurah Alit Widya Jaya. Oh, Sukro, siapa Gusti? Patih Gusti, Patih Gusti. Alit. Gusti Alit. Dan itu kan Gusti-Gustian. Gusti Alit, bisa nari gauk, baris, luluk, rangda, kerauhan. Kerauhan. Lebih kerauhan. Melajah kebatinan, paling agulikan, yén sing stres, pasti buduh-buduhan. Enak deh, Pak. Buduh-buduhan. Bapak genteng. Tapi ndak apa ya. Ini kan kerauh, nak kerauh, anu tuh rangda ya. Mau? Mau ya. Kenapa? Rangda. Halo, halo, rangda. Tinggal ngejar tangan kali. Seru nih banyak ada pemundut lagi, nggih. Mau ndak? Didukung ndak semeton ki? Kamu mau dukung ndak? Ya, seru nih ada pemundut. Ucap-ucapnya, manusia. Main, main, main. Eh, manusia, malu. Aduh, malu. Main, main, main. Nah, yuk, mana, siap. Tangan kejar. Kakinya dapat sana, yuk, buka, buka, buka. Iya. Eh, tangan, tangan. Ini udah angkat keris mati, belum itu. Ini udah angkat, kan? Main berapa kali? Main berapa kali? Sebenarnya, rangda dia angkat. Manusia, jaminan. Ada rangda angkat. Yuk, belakang, langsung angkat. Yuk. Sing ida ngakak. Wah. Uluk-uluk. Ijo ada boleh saksian. Coba kamu ke Bang Adel, ida ngakak di terakhir apa sih? Ya. Ah, isi tuh, Gusti ya. Nyidang ngakak. Sing kan? Nyidang ngakak. Sing ida kan? Sing ida. Sing, balik, balik. Bang, bang. Asal mau ngeraos sama warna. Sing tawang bumi lempang, bumi sakti. Ini 50.000 tanpa dipotong pajak. Ini bukan masalah bisa ngakak atau tidaknya keris, Mantri Belog, kan? Ini kan sebenarnya acting, tetapi yang sesungguhnya adalah mau melestarikan seni budaya melalui belajar tari Rangda. Luar biasa. Oke, silakan. Hei, hei, sing, eh, silakan. Celaku, celaku. Wah, ini aja banyak ibu. Balik, balik, balik. Balik, balik. Balik, balik. Nah, apa lah balik yang lain juga? Ada yang dilakukan. Oh. Dua. Bagi dua lagi komisi nanti. Bagi dua. Srekaning ingsun matur. Tinggi watang, kan? Watang, Mas. Harus sisio keren. Pintu potong aja. Ini kan 12. Gua ambil 5. Daripada di sekolah tidur. Ada mana? Ada bupati. Tolak dicinta, ditolak, cinta ditolak. Dukun bergerak. Ah, itu tawang deh. Ini yang orang balik. Rektor. Udah dibesik, udah dibesik, bener dibesik. Mani jemput. Eh, mani kan tuh ada. Mani kan tuh ada celana yang kita jemput. Lanjut. Mainnya kan langsung ke jalan. Ini lu, turun lu, Ben. Ini kesaktian, Ben. Ini kesaktian. Ini ada Garuda. Hah? Garuda. Garuda, paksi ya, paksi. Itu ada paksi, ada paksi. Memang. Kondén masanal suba makejengit, kondén kenal suba ngejengit. Sing kéto carané dadi nak wani yén ada orang luh rayu, bandot, nak luh to kén raga. Tumben, bukan apa. Ya, ya. 30 menit nih ceritanya. Yang orang jero nang istri siap betek. Jenengé siap betek nang. Cepok ini. Ini cepok siap betek nang aku bisa aja. Iya, ci mang nebok balon. Wah, iya. Oh, iya, banyak. Yang kita bapaknya kenapa nebok balon ini? Sorry. Hah? Anu, ya. Kita beda. Kayak pemain galon. Yén ini botalan pas punika, ini botalannya parah kan. Nanti ada timur-timur. Ada kurang timur balik. Eh, Gomez, kumis ini. Nanti apa? Sing kéngkén. Yé, nama pantian beli ratu. Barat yang tepuk yang barat yang ngeledek, uling itu bajani kumat sakit yang ini. Sakit apa? Sakit yang binatang merayap. Apa tuh? Cicak napas. Sesak napas, itu dia cicak napas. Bungut nih. Tadi bakal jadi dingin ya. Saya bakal rayu. Rayu kok. Rayu, rayu, rayu. Ini pakai ini. Ayo, cewek. Aduh, pasti nak wanita sudah kena titis. Membunyi semelukan. Bisa kurang angkat tangan, Bos. Ya, kalau jawab. Ampun, Ibu, ampun, nih. Ini nanya, ini. Baik. Hai, cewek. Ini, ini, siapa? Gantian yang laporan ini udah selera optika sama. Hai, cewek. Yé, cang laporan kéné TV kematian cang. Aja memunyi sebenarnya lawan dulu keras lagi. Hai, cewek. Enak, kalem, kalem. Hai, cewek. Hah? Ah, ini. Hai, cewek. Hai, cewek. Hai, cewek. Hai. Ikan hiu melayang-layang. Ikan hiu melayang-layang. Artinya? I love you, sayang. I love you, sayang. Jam 12. Oh. Hai, cewek. Rumahku di tengah sawah. Ini ya. Jangan gede kan? Hai, hai, hai. Nah, nah, tadi. Hai. Hai, cowok. Eh, anak main jelema nih. Hai, cowok. Bisa, bisa aja nyemak kayak ngigel. Aku jak ngepesan nyemak kayak, "Hai, cowok, hai, cewek," gitu jawab. "Hai, cowok." Hai, cewek. Ibumu jualan tipat santok ya? Ya, karena aku ingin menyantok mulutmu. Ayo, siap, siap. Hai, cewek. Hai. Bapakmu nelayan ya? Bapakmu nelayan ya? Loh, kok tahu? Ya, karena tepuk di biji di pasir. Agak keras deh volume. Coba, oh, coba. Oh. Yé, yang biasané lagu. Siap. Bagus-bagus. Siap. Ya, dia sih kan munyiné kadang-kadang awak nih ya. Né bang berat potongné cara kelimpet cepet. Ah, begini, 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 begini. Ini aku tak kurang jadi ketinggian. Hah? Iya, iya. Nama gedé, nama gedé, ya. Nyén rapian apik, nyén rapian apik, kulit jati, kopi Asik, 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 asik. Jero manoyo, jero manoyo. Ah, gending tahun kuda. Jadi tumben sing ngajak, sing sekat serius, bisa sih kan jawab gending tahun kuda. Nyinyi, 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 malu aku harus jadi dah. Gending dekat nih. Gending dekat. Doa gending ini lah neken dia viral, tuh lah gending. Eh, nyinyi, lah, lama, eh. Ini asal kita repot saja. Karena pelakonnya melawan, kemudian. Itu yang kan ada ayo, balik itu petik kan sing tertarik. Orang sana, hijau mahe, dia karena nyensos saja gitu. Iya, aku tak ada petakon nih, kenapa anaknya? Ini akan bapaknya, ini akan memene. Nenek mana beli? Yén suba tiang nyén ngelah panak, yén suba tiang nyak ngora, yén gonéng tiang notona, nyak beli notona. Dija omahe yén tiang nyak ngora omah tiang, yén tiang sing ngelah omah, nyak memang omah. Coba lawan, toh. Oke. Ada omahnya. Omah apa? Omah jagoan. Dia kan kayak dia beracun. Aduh, dia beracun saja, sorry. Sorry lah, sorry. Coba jalan, jangan sih ngantar ngajak nak ngelah omah tabuan. Sorry kan lah, sorry, sorry. Omah betabuan ya, ngerayu ada sejewek. Eh, iya, anak, iya, omah, eh. Ya, begitu kan. Selem, selem, batang. Iya, anak, iya, omah, eh. Bukan takut. Tisu, bane bakat. Bin, bin, lalu. Bane bakat. Hah? 2 bulan akan utang. Ijang ide tegur mucai. Aja disumpah bakal 2 bulan utang. Nah, di, di. Anu, nah, beli gesang sakit gigi. Ini ngisi mie kejam di rumah deh. Rumah deh. Yang ini dia sakit. Magending ngomong. Meli bagus. Udah depen tiang kekene. Eh, buat lawan. Ini boleh kan? Siap, siap sama tim. Siap, kan? Aduh, lu gending. Tiang sing tahan menandang sakit mana. Bendot yang beli, tiang sing tahan sakit. Meli bagus. Napi saja buka ordone. Ordo apa? Tengah terus kedek. Diri beli melali majane ngajak nak baca. Ah. Enggak. Adi gitu? Ya anak dadi tukang ojek. Nyamet lacur. Cambung punya tukang ojek butuh saman pipis. Cewek ngantri. Semengan ngedas lemahe, beli manepis ke Banyuwangi. Dot pesan ketemu adi, rambut ini tegangan tinggi. Oh, Sarina menehane, janji nadine, tusing mabukti. Oh, Sarina menehane, tresnan beline, gelem di Selat Bali. ka Banyuwangi. Iya. Ngaturin ati di mulihné, mabekel tai sapi. Eh, nyata ngacur. Uli di Banyuwangi ngaba tai. Dong dini di Bali kadén bedik ada tai sapi. Ayo, boleh, Pak. Ayo. Nah, kita dulu. Berarti ka Banyuwangi nengokin adi, di mulihné mabekel tai sapi, dija ampun nang sapi. Sapi apa mau priwet kan? Iya, dija ampun sapi bemper. Bemper? Gedé. Tapi mulai keperawatan ya. Ngalih mokoh kéné cewek. Iya, cewek ngalih mokoh daripada perang kéné kéné. Oh, gara-gara maan rabuk tai sapi. Nggih. Bisa ngawang-ngawang ya. Padahal ulah cang sing tawang ci. Adi tawang ci ulian rabuk tain sampi cang mokoh. Adi yang halus. Oh, ulian mokoh kena rabuk tain sampi. Ulian beli mang ibi ajak adi. Terus? Uling ibi adi dija melali. Eh, ci magening apa ngorta? Adi sing karuan sing ngerti, yang begini sekarang, sekarang ini apa? Bagus, bagus saja. Ya, ini anu, anu, ini saling saut tentu magening, nah. Lagu. Yang ngidang tuh, Bang, mageningnya ada anu tuh, yang bagus tuh. Ci magening tuh. Eh, dot, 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 dot. Ai. Kalau orang tahu. Ah, gending, gending. Ini kumat sakit izin dia. Hah? Iya, lah, bagus ini pasti dia. Tegur tiang lagi gawat, itu izin, ha? Iya, apa? Ini nambah. Iya, di bank. Iya, yang cara pagi ini ya, ini merunduk. Oh. Iya, merem nih. Oh, berarti ini musi. Bener dong. Musi ini. Apa sih? Kan dengkilin, nah. Ternyata buang. Jadi kan isi. Diam-diam merayap. Eh, dia nak bos salah li tawa, timun li tangi ya. Apa dah? Galak ni luwak ibut di muani ya. Ya, maksudnya jangan jadi mula kita bapak di bumi ini dia nak lo dia nak muani. Sing nu dan ni lawan. Dia yang begitu malu mah naik itu merayu, apa nanya magening? Saut lu malah das. Oke. Jadi merayu. Asing kalah gitu ya. Ada beli gumine panas. Sing namane patang kena sipatan. Yen masabut pasti perlu marapan. Biar malalu jejekin rebut bulu. Apa buin lagune gala-gala. Ya mau ngideng ngideng ibarat. Suba tawang lagune gala-gala, lemesane mesana bawa-bawa, ledu jani bungutne bujo-bujo, selacelana bungutne midang bujo. Adi munyin ya sing dingeh padahal dua apa nih? Nanging beli dini lantas sayaga karena kopet, karena kopet, kopet ae, karena kopet. Kopet ae, lah. Nih, kopet lah. Ae, kopet. Ae, kopet. Aduh, aduh, kayaknya. Eh, eh, nih, nih. Apa kau jangan begini? Sing, Ken. Nah, ini kan dari Mangku Dalang. Jadi sementara teka perlu ben jebos luka nih. Oh, iya, mau luka. Eh, tadi pragina so, tadi Mangku Dalang so, ngarit makanya. Karena kepen sasaran lagune nyaga. Hei, hei, hei. Yang besar bareng ya beli. Karena pengen bang sema ajohan. Yen tiang dadi punya cempaka anemi. Beli kal dadi tanak-tanak. Oh, iya, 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 iya. Meper. Hah? Terus? Mekecos. Nada. Tiba-tiba tangan-tangan. Eh, ini cepaka, cepaka ganot nih. Dia tiba-tiba, ini cepaka nih. TV sing, bakacur sa. Nah, mau jalan, makin punya nyepak kowe. Jalan, jalan, jalan. Jalan, jalan, jalan. Ah, nak dewa main punya nyepak kowe. Oke, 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 oke. Namanya punya nyepak kowe, kayak kan di siang punya. Di siang, di siang, belum, belum. Tadi nenek-nenek. Ada lain, ada sebuah nyepak kowe. Di sini kan punya nyepak kowe. Mie gedé sedang. Ada sing lakon masih nanti ya. Bener. Ya, ya. Lu mau gedé, gedé? Nah. Ibu dada di dangap-dangap nih. Maka berjalan di bangnya tadi. Oke, oke. Ini, ini tuh. Bon apa? Sing tawang ci cang ngentut. Benar, benar. Henti yang dadi suntik stroke apang dalam. Ibu dadi tukang kompane. Iya, carane apa, Bli? Iya. Sing cocok. Iya. Seperti gedé. Tukang kompor cenik. Pasti. Misi sepuyar kadang beliau. Dah, ya. Sepuyar. Misi pintil nih. Misi pintil. Misi beli kewala joh di tengah. Dadi jemah pintil. Iya, beli sing banyak jemah, iya tuh, jadi mijil mana ya? Main, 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 main. Tapi dia jangan. Lupa, besok. Semangat. Resiko. Resiko kan besok dibeli banyak, gitu. Ini ya? Hah? Ajak nanya buat Pak Belo, ya. Orang, orang mengenai kisi-kisi ke giliran lima pintil keras ini. Nah, cuma tadi dia pengos pintil jangan tawang nih. Nih, makanya nanya aku jujuk malu nake. Hah? Bangun, bangun. Bangun, bangun, bangun. Sing seimbang ini loh. Nya, yo, ini sing gelas sing bangun. Bangun. Dia biasa amat gitu. Oh, ini. Yang ngotot dia barang menek, dia pengingat, ini tuh, boleh lah. Saya cepet yang sebelum jujuk. Ada pakai sing, ada. Pak, kepeng, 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 kamarnya. Isi pakai. Kira punya. Isi pakai. Ngalih pintil, ngebeng, aman hobi, loh. Oh, iya, itu nomor satu, nih. Sorry. Saya Jero, jero. Anak lanang bagus gending. Aduh. Gending jero-jero anak lanang bagus gending. Titiang wantah Widadari. Meh, niki widadari, ya. Yén sulasih para titiang. Aduh, niki nénten sios. Widadari Selasa Srisih. Titiang widadari jero. Widadari. Inggih, Pak. Kémaon kawéntenan titiang dados widadari, nak sapuniki jero. Wénten Dedari siosan nganggon kampid, ya, Pak. Benar. Pas niki dedari kal nyemak kampid, lung kampid. Lung kampid. Sing idang makebet. Sebenarnya sih, Pak. Ngelulung. Waduh, dedari ngelulung. Mapalpal. Nek kane mangkin wénten titiang mriki ring kalangan dalem dados jurus apa? Inggih. Niki aku nyampat bersih-bersih kaya anak. Pantes asli kaya dalem. Panjenengan niki sareng tiga sapa sira nak ngudiang wénten mriki? Nah. sejatiné adalah tabing wijang di jagat Kediri diraja. Sira dadosné? Patih Madé. Ih, Gusti Patih Madé. Bener. Yén dados titiang uning dados wénten mriki. Ih, tiang takon itu. Yén boleh pulau sih, sebut nasi. Iya, pun tukang sapu kan uning. Nah, tukang sapu kan. Tapi biar tukang sapu. Nggih. Dedari, dedari. Dengan itu mending beburunan. Mangga boleh dedari. Iya, mikir ini juang anggon purana. Nggih. Sing nyak ngomong masalahnya. Nggih. Sing ini. Nggih, laksana kudu. Dan terutama di malam pertama, nggih, beli kasur sing. Pinter. Yén luas kain malih. Hah? Mahal jadi kain pakai. Langsung kain itu. Tan perlu jero numasin kain. Nggih. Iya, nak sampun mabekel kampil jero. Oh, nak sing nyak ngawon kain, ngawon kampil. Tan, ngawon kampil. Mangkin sampun napi kayun, Gusti? Kayun beli. Beli gitu di mana? Nggih, nggih. Nggih, nggih. Nah, sing ada lé. Iluh, apa bener iluh? Nggih, apa aja kenah di orang. Ada cicing gitu orang. Adi gitu. Adi, kita di dewa nak buka adi. Nang kok ni adi agak beli. Mi kapak-kapak kita pun kita mau kete-kete. Ini caranya ngerayu, masa gitu ngerayu? Banyak asah beli, negak beli. Namanya kursi empuk. Bek kapak. Tunggu lu. Nih, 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 nih. Nih, rakno jalané. Selendang lilit. Iki sing bisa menolong cang. Iya, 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 sebelah, sebelah tuh, petani tuh. Petani tuh, petani tuh. Pén, pén, kependal, pén, pulas kedua tuh. Bisa jalan, bisa jalan. Ada getah mondok ya, kalau lagi duduk langsung gini. Jangan, ayo, ibu ni awak lemo miskin. Ayo, ayo, enggak, enggak, enggak. Sama. Wih, masih ngantuk, Mas. Anak main bola. Seting di beten. Maton jaga lawan beli. Maton jaga to apa, Rai? Makarona. Yén suba saja adinya ngajak beli jalan. Ih, ih, Kang Déwa Ratu. Sedeng becik kepisan beli. Sedeng wong. Beli kayun ngambil déwék. Benar. Pacang anggén rabi. Benar. Ini Ratu. Titiang wantah saja. Kémaon sapuniki wénten sané tunas titiang ring ragan beli. Ini malu. Tapi mana dia pakai aku ini? Iya, Ratu, ada anak satya, yang dulu anak satya, yang dulu. Ini malah pas. Pasti banget. Si Koki pergi ke pasar. Oh, boleh ini lawan bahasa yang seduk saja. Wénten sané tunas titiang ring ragan beli, ritatkala bénjang titiang makrab kami sareng beli pang wénten anggén titiang penyiasatan batis. Patih. Ewon pasti sakit duit awan aja tuh. Yang mirip ada kue sesang ini lengkap. Oh. Edengang, edengang. Ada paksi ya, sana. Pada Hah? Paksi. Hah? Kejap, kejap. Kene. Sing, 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 sing. Sebenarnya bulan aja. Oh, pas, pas ini. Wéh, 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 suba tawang nyai. Kawisésan Gusti Wakil kéné. Mara amonto nyai suba mati. Suba kuat. Aku dong kesaktian ini amun satu nih bali. Suang. Apa sira? Ayo, ayo. Hah? Oh, betul. Oh, jadi guru langsung. Harus siap, ya. Bisa joget bareng kan? Bisa joget bareng ini. Mantap nih ya. Hah? Ya, oh, dia pelajarin aja turun. Benar kan tulisannya? Oh, lagi itu. Oh, bagi itu deh, itu deh. Nih, nih. Tuh, kan ada. Waduh. Siap. Siap. Itu ada. Riantukan sampun apa nya? Padang manipun dipati kami. Sapunapi kayun Palungguh? Merah. Tampil nggak tuh? Ya. Sami mangkin titiang mangkin rauh ring sami. Yen sampun bagian titiang, titiang bakal ngawin sisia Ratu. Hah? Bensin sana dipaksi kok kalah. Mai, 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 dapdapan, dapdapan, déwéké tangkil, tangkil, déwéké tangkil. Hah? Cen. Cen. Hah? Uli kéngkén bangé pangidane ibu kajang-kajang ngerukang jagat Kediri Raja. Bahkan tidak dipercaya warak pesika ilmu kéngkén. Iring apa tusing? Lengkap. Jani melah-melah sayang tegak di déwané. Tangkil, tangkil mas panugrahan Ida Betari. Oh, mata Singa Betari Durga Bhérawi. Ulun ngat pada ing palingan. Enak yun paduka Betara. Anugraha awisésan nglawan prasisian tur prasang. Anisya lupan ramjaya. Alam akanista. Amati-mati wong tanpa sumaring jagat. Allah. Hyang Bhérawian maring jaling bukti wong kelawan. Allah yang para depan maring sarana. Pasti buka, udah dibuka. Oh, ngadep yung paduka Betari. Oh, luhur maring. Enak yun paduka Betara anugraha kawisésan. Maring sisi sisian sisian kuwaris. Kurang ngajak kerja. Allah. Hyang Dalem Siwa. Aku nang ada Hyang Dalem Durga. Ulun mita kawisésan. Amakane sida para rencang para sisian. Angarep jagat langit. Gitu kan, duduk, duduk. Aduh.